إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. الدروس اليومية، хӀора денна урокаш. ХӀора денна урокаш олуш долу жайна ду хӀара, الدروس اليومية, оцу тӀера тахана вай хьаоьцур йолу керла урок, керла хьехам. من أحكام صلاة النافلة, суннат ламазана цхьадолу ахкамаш. Суннат ламазана цхьадолу ахкамаш. Церах лаьцна дуьйцур ду вай. الصلاة في السيارة. Машен чохь хиъна Ӏаш волуш ламаз дар. Машен чохь хиъна Ӏаш волуш ламаз дарх хьокъехь. عن عبد الله بن عمر, Ӏабдулла ибн Ӏумарера ду хӀара хьадис. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يسبح، أي يصلي النافلة، على ظهر الراحلة قبل أي وجه توجه ويوتر عليها. Ӏабдулла ибн Ӏумарс боху, Алла реза хуьлийла цунна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان يسبح, يسبح иза тасбихь даккхар бохург ду иза, делахь а ламазна лелош хилла цара и дош. سبح يسبح, яъни цунах лууш дерг, أي يصلي النافلة, суннат ламаз дора, боху цо. Делан Элчано суннат ламаз дора, على ظهر الراحلة, ша эмкал тӀехь волуш, ша эмкал тӀехь воьдуш волуш, قبل أي وجه توجه, и эмкал муьлххачу агӀо йирзина иза хилчи, муьлххачу агӀо и йоьрзуш, дӀайоьдуш хилчи, башхо а йоцуш, къилбе агӀо йирзина яцахь а, оцу эмкал тӀехь ламаз дора Делан Элчано. ويوتر عليها, иштта витр ламаз дора цо оцу эмкал тӀехь боху. غير أنه لا يصلي عليها المكتوبة, делахь а Делан Элчано фарз ламаз ца дора. Фарз ламаз ца дора цо эмкал тӀехь ша волуш. Хьадис Бухарис далийна хьадис ду. Иштта Ӏамир ибн РабиӀа олуш сахьабичуьнгара деана хьадис ду, Алла реза хуьлийла цунна, цо элира: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على الراحلة يسبح، أي يتنفل، يومئ برأسه أي وجه توجه. Делан Элча гира суна. Делан Элча гира суна, боху Ӏамирс. Ша эмкал тӀехь волуш, يسبح боху. Яъни суннат ламаз дора цо, суннат ламаз деш гира суна Делан Элча, ша эмкал тӀехь волуш, يومئ برأسه أي وجه توجه, корта охьа а беш, иштта и ламаз деш волуш, и эмкал муьлххачу агӀо йирзина иза елахь а, и муьлххачу агӀо дӀайоьрзуш хиллехь а, оцу тӀехь ламаз дора цо боху Делан Элчано. И эмкал муьлххачу агӀо йоьрзуш хилчи. ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع ذلك في الصلاة المكتوبة. Иштта Ӏамирс а боху, делахь а Делан Элчано фарз ламаз ца дора цу тӀехь. Фарз ламаз ца дора цо ша эмкал тӀехь волуш хенахь. ХӀара хьадис Бухарис а, Муслимс далийна хьадис ду. جواز صلاة النافلة قاعدا. ХӀинца вай дуьйцун дерг иза, чохь волушшехь, ша чохь Ӏашшехь, хиъна Ӏаш ламаз дар, хиъна Ӏаш ламаз дан мегаш хилар, яъни суннат ламаз ду иза. Суннат ламаз хиъна Ӏашшехь дан мегаш хилар. Цу хьокъехь деана хьадис ду Ӏайшатера, Алла реза хуьлийла цунна, цо элира: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في بيتي قبل الظهر أربعا. Ӏайшас боху, Делан Элчано со волчехь ламаз дора цо, делкъа ламазан хьалхара диъ ракаӀат дора цо. ثم يخرج فيصلي بالناس. Цул тӀаьхьа ша йолччохь Делан Элчано ламаз ша динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа ламазе аравалара иза, нахаца а ламаз дора цо, яъни жамаӀатца шен фарз ламаз дой, ثم يدخل فيصلي ركعتين. Цул тӀаьхьа чу а вогӀий, юха шен ши ракаӀат ламаз дора цо. Ши ракаӀат ламаз дора цо. Ратиба. Делкъа ламазан тӀаьхьа догӀуш долу. وكان يصلي بالناس المغرب, цул тӀаьхьа нахаца ша маьркӀажа ламаз дича, فيدخل فيصلي ركعتين, цул тӀаьхьа чу а вогӀий, юха ши ракаӀат ламаз дора цо. ويصلي بالناس العشاء ويدخل بيتي فيصلي ركعتين. Юха шен пхьуьйра ламаз дой нахаца чу а вогӀий, ша йолчу чу а вогӀий, юха ши ракаӀат ламаз дора цо, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа. وكان يصلي من الليل تسع ركعات فيهن الوتر. Иштта буьйсанна пайхамара 9 ракаӀат ламаз дора цо, فيهن الوتر, шена юккъахь витр а долуш. Витр юккъахь долуш, цхьаьний 9 ракаӀат ламаз дора цо. وكان يصلي ليلا طويلا قائما وليلا طويلا قاعدا. Иштта цхьана буьйсанна дех ламаз ша лаьтташ волуш а дора цо, иштта цхьана буьйсанна дех ламаз дора цо ша хиъна Ӏаш а волуш. وكان إذا قرأ وهو قائم ركع وسجد وهو قائم. Ша лаьтташ волуш ламаз деш хенахь, ша лаьтташ Ӏаш ламаз деш хенахь, шен рукуъ дора цо, сужуд дора цо. وهو قائم, ша лаьтташ волчуьра охьатоӀуш. وإذا قرأ قاعدا ركع وسجد وهو قاعد. Амма ша хиъна Ӏаш волуш ламаз деш хенахь, ша хиъна Ӏаш волчуьра сужуд а, рукуъ а дора цо. وكان إذا طلع الفجر صلى ركعتين. Юха са даьржинчул тӀаьхьа ши ракаӀат ламаз дора цо. Хьадис Муслима далийна хьадис. Ӏабдулла ибн Ӏамрера деана хьадис ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цо боху, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано аьлла боху цо: صلاة الرجل قاعدا نصف الصلاة. Стаг ша хиъна Ӏаш деш долу ламаз, ша хиъна Ӏаш волуш деш долу ламаз, иза ах ламаз ду цуьнан боху. Ах, яъни, ши цуьнан боху ду иза. Вуьшта ша лаьтташ волуш деш долу ламазна ах ду цуьнан иза. Хьадис Муслима далийна хьадис. Иза хьадисан шархь: شرع الله سبحانه أحكاما لصلاة النافلة. Суннат ламазна АллахӀа шен ахкамаш ду дехкина. تختلف بها عن المفروضة. Фарз ламазна, фарз ламазца цхьаьна догӀуш доцуш, تسهيلا منه سبحانه وتخفيفا على عباده. АллахӀа шен лайшна аьтто хилийтархьама царна атта деш, атта хуьлуьйтуш, церах, оцу ахкамашах ду, суннат ламазан ахкамашах, جواز صلاتها على الراحلة, эмкал тӀе а хиъна, ша эмкал тӀехь ша дӀавоьдучу хенахь ламаз дан мегаш хилар. ولو لم يستقبل المصلي القبلة, и ламаз ша деш верг къилбехьа агӀо вирзина ша вацахь а, иза мегаш хилар. ومنها جواز صلاتها قاعدا, иштта хиъна Ӏаш волуш ламаз мегаш хилар. Хиъна Ӏаш волуш ламаз дар, иза мегаш хилар. الفوائد, пайданаш. Хьалхарниг: جواز صلاة النافلة جالسا في السيارة ونحوها. Охьа хиъна Ӏаш а волуш, масала, машен чохь хиъна Ӏаш хуьлийла иза, я кхин хӀуманна тӀехь ша хиъна Ӏаш волуш, иштта хиъна Ӏаш волуш ламаз, суннат ламаз дан мегаш хилар. حيثما اتجهت, и муьлххачу агӀо йирзина елахь а, и йирзинчу агӀо шен ламаз дан. جواز صلاة النافلة قاعدا, иштта и суннат ламаз хиъна Ӏаш, шен чохь хуьлийла иза, чохь шен хиъна Ӏаш, и дан мегаш хилар, и суннат ламаз. أن صلاة القاعد على النصف من صلاة القائم. Иштта и хиъна Ӏаш деш долу и ламаз, хиъна Ӏаш волуш деш долу ламаз, лаьтташ Ӏаш волуш деш долу ламазна ах а бен иза кхочуш ца хилар. Иза сина ах бен кхочуш ца хилара, иштта и пайданаш а хии вайна хӀокху урокехь. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. وجزاكم الله خيرا.